مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وأوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. ارفدانه سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاہش کو مستی میں وہی اول، وهي آخر، وهي ياسين، وهي طه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah ilahi, pou akonplir salatul Jumu'ah avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul tou nou bann dwa. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. E nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa so piare mehboub Janab Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa-e kamila. Tou bann personn ki dan difikilte, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala elwagn zot difikilte, retir zot difikilte. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Kouma tou mousalman, tou ehle iman, nou okouran ki nou pe pas dan bann moman difisil. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou sabr, li donn nou pasians, parey kouma li ti donn pasians ki nou apel sabr Ayyub. Pasians parey kouma Sayyidina Ayyub alayhi salam. Tou mousalman okouran ki de, trwa zour ankor, nou pou rant dan nouvo mwa dan kalandriye islamik. Nou pou rant dan lemwa de Rabiul Awwal Sharif. Lemwa Safar, dernie merkredi dan lemwa de Safar, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans malad. E dan lemwa de Rabiul Awwal Sharif, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn so wafat. 12 Rabiul Awwal Sharif, sa li konfirme ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pran nesans 12 Rabiul Awwal Sharif. Me wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa konfirme 12 Rabiul Awwal Sharif. Nesans li konfirme, me wafat li pa konfirme ki 12 Rabiul Awwal Sharif. Letan nou aprann lavi Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pran depi Makkatul Mukarrama, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a laz de 40 an, li proklam so nubuwat, li proklame ki Allah subhanahu wa ta'ala, li Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul, li koumans so bann profesion, so bann mision profetik, ziska ki bann kafir mekontan, depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit Makkatul Mukarrama, li fer hijrat e al Madinatul Munawwara. Nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dan Makkatul Mukarrama, e wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan Madinatul Munawwara. Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, si enn personn avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so zefor, si enn personn inn gagn hidayat, li meyer ki sa dounia la avek tou bann kiksoz ki ena dan sa dounia la. Ki nou konpran? Letan enn personn gagn hidayat, li gagn gidans, Allah subhanahu wa ta'ala li gid li, alor li sape kont plizier bann kalite pese, li sape kont plizier bann kalite gouna, e Allah subhanahu wa ta'ala fer faver lor li, lor dounia, dan so kabr, e inshallah dan axirat osi. E personn, bann dimoun ki inn zillat dan dounia, inn negliz tilawatul Quran, inn rezet lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor sa personn la, li pou zillat dan dounia, demin li pou zillat dan so kabr osi, e li pou zillat zour de Yawmul Qiyama osi. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann kiksoz ki linn pase, bann problem ki linn pase, so solision Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn mousalman. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn explik mousalman ki, o mouselman, kouma zot bizin organiz zot kominote, kouma zot bizin organiz zot sosiete, pou ki zot sosiete gagn baraka de Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn rahma de Allah subhanahu wa ta'ala, e pou zot gagn bann kiksoz, bann faver ki zot pou kapav progrese dan sa dunya la osi, zot pou kapav progrese an term zot iman, zot pou kapav progrese an term zot sawab, zot hasana, e zot pou kapav progrese dan propaz ledikasion din al-Islam osi. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li explik nou, letan nou lir Koran, nou pou trouv plizier bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rakonte dan Al-Koran. Me inshallah, azordi, nou pou fer enn diferans kot Allah subhanahu wa ta'ala inn servi lemo khayr e Allah subhanahu wa ta'ala inn servi lemo shar. Letan nou gete, nou lir Koran, nou pou trouve plizier bann plas Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, o mouselman, to pou fer tel bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer khayr lor twa. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pou vers so rahma, so baraka lor twa. E Allah subhanahu wa ta'ala inn explik nou ant khayr e shar. Khayr vedir nou fer lebien, e shar nou fer lemal. E sa, lemo khayr, ena plizier bann signifikasion e plizier bann term inn servi dan Al-Koran. Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir Islam, enn lot mo pou Islam, se millat Ibrahimi. Enn lot nom pou Islam, se khayr. Kifer? Parski Islam, se enn kalite relizion ki inn explik bann insan, bann imin pou fer bann bon travay, e mem Islam pa'nn aksepte pou fer dominer mem avek enn zanimo e mem avek enn non-mizilman. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, letan nou lir Koran al-Majid wal Furqan al-Hamid dan soura An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala li explik nou, li dir, o bann mouselman, o bann ahle iman, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. E dir, o bann insan, parey kouma zot gagn soufrans, bann non-mizilman osi gagn soufrans parey kouma zot. Parey kouma bann mizilman ena, par exanp, zot gagn enn problem, zot afekte avek sa problem la. Par exanp, enn mouselman, li'nn tom malad, pa vedir ki zis mouselman mem ki tom malad. Non-mizilman osi li tom malad. Parey kouma plizier lot bann problem, parey kouma mouselman gagn problem, koumsa mem lezot bann kominote osi gagn problem. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou, li dir nou, ki sa kiksoz, problem la, li pa vinn akoz ou mouselman ki ou pe gagn problem. Non. Li dir mouselman ou pou gagn problem, e non-mouselman osi ou pou gagn problem. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. E Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou ki mizilman, letan li gagn problem, li fer sabr, li pran pasians avek sa problem la, e an retour, li ena sawab a gagne, li ena hasana a gagne. Me par kont, enn non-mizilman, sawab ki enn mizilman pou gagne letan li fer sabr, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn enn non-mizilman osi, me selman dan axirat, non-mizilman, li pena nanye. Si Allah subhanahu wa ta'ala, li anvi donn li, li donn li enn kiksoz dan sa mond la. Par exanp, dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Sa mond la, pou bann mouselman, pou bann ahle iman, li koumsi enn prizon, e pou bann non-mizilman, sa mond la, li koumadir enn paradi. Letan nou kalkil sa hadis la, nou reflesi apropo sa hadis la, nou pou trouve parey kouma nou mouselman, nou ena sertin bann restriksion ki nou pa gagn drwa akonplir. Ena sertin bann travay ki nou pa gagn drwa fer. Sertin bann kiksoz, bann amal, nou pa gagn drwa fer. Me par kont, sa mem amal ki mousalman pa gagn drwa fer, nou trouve ki enn non-mizilman, si li ena anvi, li akonplir sa aksion la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mousalman, twa to pa parey kouma lezot. Twa to ena enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer lor twa, to'nn gagn sa fortinn de iman la. Sa fortinn de iman la, avek ou larzan, avek ou dibien, avek ou rises, si Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn deside pou donn ou hidayat, 1000 sadqa khayrat ou pou fer, 1000 tawaf Kaaba ou pou fer, si Allah pa'nn deside pou donn ou hidayat, ou pa pou gagn hidayat. Me si Allah subhanahu wa ta'ala inn deside pou donn ou hidayat, pou donn ou lagidans, personn osi pa pou kapav bar sa gidans ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li ena kapasite lor tou kiksoz." Mintnan, letan nou reflesi apropo sa verse la, kouma nou'nn deza aprann, tou bann verse dan Koran ena enn shan e nuzul. Vedir, dan ki kontex ki sa verse la finn desann. Bizin ena enn rezon ki fer sa verse la finn desann. Par exanp, Koranil Majid wal Furqanil Hamid, li pa'nn finn desann enn sel fwa pran soura Fatiha depi Wan Nas, non. Li'nn desann parfwa premie sink verse, parfwa inn desann enn soura konple, parfwa inn desann de trwa verse, parfwa inn desann, par exanp, 10 lalinn. Sak evennman ki inn vinn traverse, Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway bann wahi atraver Jibrail alayhis salam pou vinn montre sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e sa mesaz ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul inn gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala, alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li distribie sa bann mesaz la, li ansegn bann personn sa bann mesaz la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou ki letan parey kouma enn mousalman, li'nn gagn enn problem, oubien li pe soufer avek enn kiksoz, parey kouma mousalman soufer, non-mousalman osi soufer. Me diferans ki ena, letan mousalman li pran pasians, letan mousalman li fer sabar, alor ki arive, sa hasana ki li pou gagne la, li pou gagne dan axirat, sa non-mousalman la, li pa gagne. Par exanp, nou dir, parey kouma COVID-19 inn vini, li pa'nn vinn zis pou mousalman, li inn vinn pou tou bann personn. Li pa'nn vinn zis dan bann pei mousalman, inn vinn dan lemond an antie. Alor, parey kouma mousalman inn soufer avek sa, bann non-mousalman osi inn soufer avek sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn mousalman, li gagn drwa demann dwa pou shifa, mem pou enn non-mousalman, me enn mousalman, li pa gagn drwa demann dwa e magfirat pou enn non-mousalman. Par exanp, enn non-mousalman, li malad, ou kapav demann dwa shifa pou li. Me letan enn non-mousalman inn gagn so lamor, ou pa gagn drwa demann dwa e magfirat pou li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou diferans ki ena sa kiksoz ki apel iman. Mousalman, li ena iman lor Allah e so Rasoul, so bann malaika, so bann koutoub, et cetera. Me non-mousalman, li pena sa bann iman la, li pena sa bann krwayans la. E parey kouma mousalman, letan li ena sa krwayans la, li fer sabr, li pran pasians, alor Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pran pasians, Allah subhanahu wa ta'ala donn li hasana, Allah subhanahu wa ta'ala li donn li sawab. Me enn non-mousalman, Allah subhanahu wa ta'ala dan axirat, li pa donn li nanye. Si ena pou donn li, Allah subhanahu wa ta'ala donn li dan sa dunya la mem. Alor, letan nou lir sa verse la, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "Inna anzalna ilayka al-kitaba bil-haqqi litahkuma bayna an-nas bima araka Allah." Li dir, o bienneme Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sandout nou finn fer desann ver twa Al-Quran Al-Karim, vedir Quran Al-Majid wal Furqan Al-Hamid, avek laverite, bil-haq, avek laverite. La nou gagn enn lide, Quran Al-Majid wal Furqan Al-Hamid, letan li pe explik nou bann verse, li pa pe explik nou bann zistwar, ni Quran Al-Majid wal Furqan Al-Hamid pe rakont nou bann evennman fos. Quran Al-Majid wal Furqan Al-Hamid, se Kalamullah, se enn liv de Allah subhanahu wa ta'ala, Allah so kalam, e enn liv de laverite. Si ou anvi gagn sikse dan dunya, dan kabar, dan axirat, alor swiv Quran Al-Majid wal Furqan Al-Hamid. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Inna anzalna ilayka al-kitaba bil-haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah." Ki, o bienneme Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sandout nou finn fer desann Quran Al-Majid wal Furqan Al-Hamid ver twa avek laverite, pou ki to kapav ziz, pou to kapav zize ant bann dimoun, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn inform twa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala inn montre twa, e Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wa la takun lil kha'inina khasima," e pa diskite de lapar bann tret. Ki nou konpran? Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway ver li enn kitab al-hidayat ki nou apel kitab Al-Quran, enn liv de lagidans, ki tou ki mansione dan sa liv la, li parol de laverite. E Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki pa diskite de lapar bann tret. Parski si azordi li'nn kapav, to'nn pran so par, to'nn diskite pou li, demin li pou kapav koul twa parski li enn tret li. "Wastaghfirillah, inna Allaha kana ghafuran rahima." E demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, sandout Allah subhanahu wa ta'ala li pli gran pardoner. La, nou gagn enn lide, sa bann kiksoz ki, sa mo ki apel tret, sa bann personn ki fer bann tret, Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz boukou apropo zot. Letan zot pou fer enn tret, ki zillat ki zot pou gagne, ki pese ki zot pou gagne, ki gouna ki zot pou gagne, Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou sa. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa la tujadil anil lazina," ki o bann mousalman, avek bann tret, pa diskite avek zot. Kifer? Parski enn zour pa enn zour, bann la pou trayir ou. E sandout Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann selwi ki fer tret, bann treter, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li dir bann selwi ki fer tret ena enn gran pese pou bann la. Alor la, nou reflesi parol Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou lir lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve ti zanfan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li ti ena pou fer hijrat, pou kit Madinatul Munawwara, pou al dan enn lot landrwa. Avan ki li al dan landrwa, Muslim bin Akil e so de garson ki'nn arive, li'nn anvway bann la an premie pou al gete sitiasion ki ete dan sa landrwa la, e si sitiasion korek, li pou invit Imam Hussein radiyallahu ta'ala anh e lafami de Ahl Bayt pou viv dan sa landrwa la. Me kouma inn al dan sa landrwa la, inn rant dan landrwa la, Sa welcome, sa akeyir ki sa bann abitan de Taif inn fer avek Muslim bin Akil e so de garson, extraordiner. Sitan ti ena personn, ti ena boukou bann personn ki inn vini pou akeyir Muslim bin Akil e so de garson. Me dan sa lepok la, pa ti ena bann fasilite kouma azordi, ou apiy de trwa bouton, ou koz dan lot bout lemond. Me dan sa lepok la, ti pe vey bann karavann ki ti pe al ver Madinatul Munawwara, oubien bann karavann ki ti pe fer bann hijrat, oubien bann karavann ki ti pe fer bann komers, alor anvway bann let avek bann la. Alor letan Muslim bin Akil e so de garson inn trouve kouma bann mousalman inn reynir, zot kontan ki pou propaz ledikasion din al-Islam, alor Imam Muslim bin Akil, ki linn fer, linn ekrir enn let a Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, Madinatul Munawwara, sitiasion pa tro bon. Alor, o Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, kit Madinatul Munawwara, fer hijrat vinn dan nou landrwa. E mousalman bien akeyan isi, mousalman anvi aprann din al-Islam, e zot ena enn gran muhabbat, zot ena enn gran lamour pou lafami de Ahl Bayt, lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Alor, pou anvway let, let inn fini ale, me dan lot kote opoze, nou bann non-mizilman, ki zot finn koumans fer? Zot finn koumans servi zot lafors. Zot dir ki selwi ki soutenir Imam Muslim bin Akil e so de garson, nou pou fini zot zenerasion e nou pou donn zot bann gran, gran pinision. E selwi ki pa soutenir li, alor nou pou donn zot bann gran, gran rekonpans. Ou trouve la, bann personn ki kontan rises, kontan dibien, ou trouve zot inn rezet iman, inn rezet din al-Islam, inn rezet lafami de Ahl Bayt, inn rezet lansegnman Koran e Hadis Mubaraka, ki'nn arive, zot inn tourn ledo avek tousala, zot inn al avek bann non-mizilman. Letan bann kafir dan sa lepok la, zot inn koumans fer bann santaz avek dibien. Zot dir, selwi ki pa pou soutenir Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ena gran rekonpans pou zot. E selwi ki pou soutenir Ahl Bayt e Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, bann lafami de Ahl Bayt, alor pou bann la pou ena gran pinision e nou pou fini zot zenerasion. Alor, ti ena enn hadis kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Sa hadis la, premie hadis ki mwa mo ti aprann, se sa hadis la. Kot ou pa vinn enn mousalman, enn vre mu'min, tan ki ou pa fer pli boukou muhabbat avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, plis ki ou mama, plis ki ou papa, plis ki ou zanfan, والناس أجمعين, e plis ki tou dimoun ki existe lor sa later la. Alor, letan nou dir muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pa ve dir ki ou vini, ou exprim ou muhabbat, ou lir gran naat, ou lir tou bann kiksoz, ou exprim ou muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn kote, e dan lot kote, nou kapav dir kom enn munafikat, tou seki lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, nou kraz tou. Alor, muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ve dir zis fer so eloz. Muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ve dir ki tou bann lansegnman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, tou bann konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, alor mousalman li bizin adopte sa bann konsey la dan so lavi kotidien. Par exanp, nou dir, dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني." Li dir nikah, halal, maryaz relizie, se enn akt de mo akt. Vedir, se enn aksion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer. E selwi ki marye, li enn sunnat. Alor, boukou bann personn servi sa hadis la, zot dir ki parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti fer nikah, alor mwa osi mo pou fer nikah. Wi, li bon dan so plas. Me responsabilite, letan ou pe pran enn madam dan ou responsabilite, sa osi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou. Vedir sa, nou pa le tann li. Nou anvi pran zis enn bout. E leres, bann kiksoz ki pli inportan ki sa, nou pa okouran. Par exanp, Nabi Karim Muhammadun Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn misie, li'nn fer so madam manz enn kiksoz avek so lame, sa kiksoz ki li'nn fer sa madam la manze, li konsider kom enn sadaqa. Sak kiksoz ki enn misie fer so madam manze, alor sa li konsider kom sadaqa. Mintnan, alor, sa, ena plizier bann kiksoz ki pli inportan ki sa. Par exanp, demin, letan enn garson pe marye avek enn tifi, li pa pe amenn esklav dan so lakaz. Li pa enn tifi parey kouma ou, ou tifi, ou prop tifi, ou pa anvi li pas enn mizer dan lakaz enn lot personn, dan lamezon enn lot personn. Me osi parey, letan enn tifi inn vinn dan ou prop, dan ou lamezon, fode ki ou respekte sa tifi la parey kouma ou prop tifi. Pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir sak insan ena trwa papa. Enn papa ki li'nn donn li nesans, deziem papa se so boper, e trwaziem papa se so oustad ki li'nn aprann ledikasion din al-Islam avek li. Alor, parey kouma ou respe ou papa, ou mama, koumsamem ou bizin respe mama, papa ou prosin. Plizier bann kondision ena, seki inportan ki nou, avan nou marye, nou pa okouran de sa, nou. Vedir nou, nou problem pa aprann seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, nou, nou problem se maryaz. Parski azordi maryaz, li kapav dire 2 semenn, li kapav dire 2 mwa, li kapav dire 2 zan. E li kapav dire avi osi. Me sa depan ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, letan ou pe al regard enn tifi pou marye, ki ou bizin gete? Letan ou pe sers enn garson pou marye, ki ou bizin gete? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, premie ki ou bizin gete, eski li mousalman oubien li non mousalman, non mizilman. Sa premie kondision. Deziem kondision ki ou gete, eski sa mousalman la, mousalman osi ena plizier bann kategori. Ena zis non mizilman. Li mizilman zis par non. Ena li mizilman par non osi, par pratik osi. Ena enn lot, li mizilman par non, par pratik, e a linteryer, lexteryer osi li mizilman. Vedir bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir halal, li pran, e bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir haram, alor li rezete. Alor koumsamem Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn mwa moubarak Rabiul Awwal Sharif, ena boukou bienfe dan sa mwa la. Parski nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan sa mwa la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn fer boukou faver dan sa mwa la. Alor, mousalman, li bizin et vizilan, li bizin pran so konsians ki nou dan sa mond la, nou pa eternel dan sa mond la. Pou ariv enn moman kot ena enn fin. Pou ariv enn moman kot ena enn fin dan nou lavi. Kullu nafsin zaikatul maut, pou ena enn fin dan nou lavi e tou nafs ena pou gout lamor. Alor, letan enn zour pa enn zour nou bizin gagn nou lamor, sitan nou atase avek bann kiksoz materyel, bann kiksoz ki nou bizin donn nou letan, bann kiksoz ki nou bizin fer pou prepar nou akhirat, sa bann kiksoz la mem ki nou pe rezete. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan nou get Sahih al-Bukhari, nou pou get hadis 3606, 3606. Sahih al-Bukhari, hadis 3606, nou pou trouve ki Uzaifa ibn Yaman, enn sahabi ki apel Uzaifa ibn Yaman. Uzaifa ibn Yaman, li enn tel kalite sahabi ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn devwal li boukou bann sekre. Uzaifa ibn Yaman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn devwal li boukou bann sekre. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ena ledikasion, li donn ledikasion sak sahabi dapre so nivo. Sak sahabi, letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe ansegn zot din al-Islam, li ti pe ansegn zot, sak sahabi, li ti pe ansegn zot dapre zot nivo. Si, par exanp, enn sahabi inn fek konverti, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik li dan so staz. Me si, par exanp, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, so staz li gran, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn li ledikasion dan so nivo. Alor Uzaifa ibn Yaman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn devwal li boukou bann sekre. Alor dan Sahih al-Bukhari, hadis 3606, nou pou trouve ki raporte par plizier bann raporter, Idris, Sayyidina Idris, enn sahabi, li dir, mo'nn finn antann Uzaifa ibn Yaman dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou bann personn, tou bann sahabi, letan vinn demann ou enn konsey, li demann zot ki, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir mwa ki meyer amal. Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir mwa ki bann meyer aksion. Tou bann sahabi, letan vinn demann kestion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir mwa tou bann bon kiksoz ki ena. Me Uzaifa ibn Yaman, li, letan li demann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir mwa tou bann move kiksoz. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn remarke, Uzaifa ibn Yaman, li pa parey kouma tou sahabi. Parski tou sahabi anvi konn bann bon kiksoz, e Uzaifa ibn Yaman, li, li anvi konn tou bann move kiksoz. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, o Uzaifa ibn Yaman, tou bann sahabi demann bann bon kiksoz, me twa kifer to anvi demann tou bann move kiksoz? Li dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo anvi okouran tou bann move kiksoz, parski parfwa mo kapav fer enn aksion ki san savwar mo kapav tom dan bann perdision. Pou sa, mo anvi okouran de tou bann move kiksoz, koumsa mo pou et vizilan avek sa bann move, move kiksoz la. Alor, hadis mubaraka la, li long. Nou lir hadis la, nou pou trouve ki Uzaifa ibn Yaman, li dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, explik mwa tou bann move, move kiksoz pou mo kapav pran mo prekosion avek sa bann kiksoz la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o Uzaifa ibn Yaman, dan sa dunya la pou ena enn lepok pou vini, kot bann bon konsey, kiksoz de laverite, nou pa pou pran kont. Me letan pou ena bann mansonz, bann fos akizasion, sa nou pou pran li toutswit. E Uzaifa ibn Yaman, li poz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam boukou bann kestion ankor dan sa hadis la. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann imam, bann selwi ki pres larelizion din al-Islam, zour de Yawmul Qiyama, zot pou kot laport lanfer. Zot pou kot laport lanfer, zot pou ris bann dimoun ver lanfer. Zot pou ris bann dimoun ver lanfer. Alor, Uzaifa ibn Yaman, li dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be pou ki rezon? E dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pa anbete avek labarb, ni ou anbete avek ou linz, ni ou anbete avek bann parol dou kouma dimiel, parski sa bann la, zot pa pe propaz sa ledikasion la pou Allah subhanahu wa ta'ala. Pou lagreman Allah subhanahu wa ta'ala, zot pa pe propaz sa ledikasion la zot. Zot pe propaz sa ledikasion la pou anrisir zot. Alor, zour de Yawmul Qiyama, zot pou kot laport lanfer, zot pou ris bann dimoun ver lanfer. Alor, Huzaifa ibn Yaman dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be ki ou konsey mwa? Ki ou konsey mwa?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Huzaifa ibn Yaman, to al kot mazorite bann Mousalman, to al ar bann la." Li dir, "Be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be si lamazorite pe fer mem betiz." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "To res anba enn arb, mem to pran to ledan, to pez, to mord sa tron arb la, e to atann depi to gagn to lamor." Ki linn rod dir ou? Ki linn rod dir ou, ki ou res anba sa arb la, mem si fale ou res parter, ou res deor, pa fer nanye, me ou gagn ou lamor avek iman. Sa kiksoz la, li bien difisil pou bann Mousalman. Pou vinn Mousalman, ou lir ashhadu an la ilaha, nou lir la ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si ou ti non-Mousalman, ou lir li avek leker, ou aksepte li avek leker, ou fini vinn mizilman. Me pou res avek sa iman la e pou gagn ou lamor avek sa iman la, sa kiksoz la ki difisil. Par exanp, pou al akonpli Hajj, ou ena lemwayin, ou al akonpli Hajj, li fasil. Me ki kiksoz ki pli difisil pou fer sa hifazat sa Hajj ki ou finn fer la? Vedir pou fer hifazat, pou protez sa Hajj ki ou finn fer la, sa aksion la, sa ki difisil. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir parmi bann sign ou pou trouve ki amanatdari pou anleve. Vedir, amanatdari pou anleve, vedir bann kiksoz, bann amanat pou anleve. Par exanp, ou donn enn personn, enn lexanp, mo donn ou, mo donn enn personn enn ti parfin. Mo dir enn personn kot laport laba, ou ale, ou donn li sa. Me, ou dir pran parfin la, ou donn li laba. Me an marsan ki li pou fer? Li pou ouver, li pou santi, li pou met enn tigit, li pou referm li, apre li pou donn laba. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, avek sa personn la fini kone ki sa personn la, li pa enn personn ki ou fer li konfians. Parski pena amanatdari lor li. Sa amanat ki ou finn donn li pou remet enn lot personn, li pa'nn donn li. Alor dir sa personn la, ou pa gard konfians lor li. Alor si ou kalkile mem, sa bann parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e ou etidie enn par enn dan nou sosiete, seki pa bon ou met enn kote, seki bon ou met enn kote. Letan inn ariv rezilta, ou pou trouve lamazorite inn vinn dan de kote pa bon la. Kifer? Parski nou negliz sa tilawatul Quran la, nou pa anvi ekout lansegnman Quran nou. Nou pa anvi tann lansegnman Quran, nou pa interese mem avek lansegnman Quran. Pa zis nou, nou pa interese, nou'nn fer nou fami osi pa interese avek sa. Nou'nn fer nou zanfan osi pa interese avek sa. Pou sa ki azordi nou halat, nou sitiasion inn vinn sa kalite la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou hidayat pou res kouma enn bon mousalman dan sa dunya la e pou gagn nou lamor kom enn bon mousalman, kom enn mu'min. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ena trwa elan. Premie elan, ena enn personn ki apel Mahmoud, ki travay dan restoran Filao. Lematin azordi, li'nn desede. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so maghfirat e akord li Jannatul Firdaus. E deziem anons, inshallah, apartir demin, ladan pou done pou Salatul Isha, toutswit apre ladan, nou pou fer jamaa. Vedir, dabitid, nou donn 10 minit pou nou fer nou bann sunna, tousala, me toutswit apre ladan, nou pou debout pou fer jamaa, parski nou bizin, avan 21 er, tou bann personn bizin fini rant alamezon, parski ena kouvrefe depi 6 er lematin. Alor, parey koumsamem, pou bann sunnat nafil, bann wajib, oubien bann wit, shaf'atul wit, tousala, li preferab ki nou fer li dan nou lamezon, tan ki sa sitiasion la, li ameliore. Alor, toutswit apre ladan, nou pou donn iqama e nou fer jamaa zis pou salatul isha. E inshallah, dimans, 1er Rabiul Awwal Sharif, nou pou akonplir majlis pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dabitid, nou ti pe anvi fer li apre salatul isha, me nou pa pou gagn letan pou fer li apre salatul isha. Inshallah, nou pou fer li apre Maghrib, pou vinn depi Isha. Vedir, Soura Mulk, tousala, na nou explikasion, tou nou pou fer li ant Maghrib e Isha. Apre salatul Isha, kouma jamaa fini, nou rant nou lamezon pou nou pa agrav sitiasion. Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met nou prezans pou majlis. E inshallah, pas lemesaz pou bann frer, bann ser osi, seki interese, zot kapav vinn aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer faver lor nou e li protez nou kont sa maladi la. Wa akhiru da'wana. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.